Nabonchauvin nilhah pha. Avelin Pakai Jesu minin salam kahin bol kit e. Ningkuma ikihounau, vannoi leiset boina hahsatna le keima jong kadamlou jeh in i program ho chu ana chelha thei tapon, lamkai hon ana seitan. Hijongle Pathen lungsetna jalin Good Friday hi mi tamtah in tukum in jong ahung seiyin, ahinla nangho ningkuma kahung theilou jeh chun nangho a dinga chu detsetna lungkhel hel a kana dindet ahin. Chule kho le veng jong kei dinga athah ahin, khatvei jong kahung khapon. Iti dana neikou uva, iti kihet u ham jong kahe hih laiyin. Ahivangin lamkaipan aseiyin, hilai haosapu hi keiho gamkai, masang laiya Matijang kiti, Ukhrul gama, hiche kho chu amin kila ahi, ahung atin ahile. Langkhat a sei dingin, gamkai khat ihiuve. Gamkai khat hina jal a nangho jong hi nei ngaisang u le nei gelkhoh u hinte ti hi katahsan in. Hiche chun Pathen in 2021 Good Friday sunga hilai muna kimangcha dinga Pathen eigotna bangin kei jong damsel in kahung lhungin. Jan hi chun meithai ho lah a nilhum keiyin kakimangcha in. Chol chu kachol thim lheh in, gari ma driver kineilou eiman kitol ahi jeh in. Kachol thim in, namai u kavet nai le ama thim jeh juh jengin. Ipi chu hijongle, tuni lah a pat a hi Pathen thu a ikiloikhom diu ahin, nanghon jong nasatah a taona nana man u. Secretary pan ahung seitan. Ikimanchahna lolhinna ho hi alhangpi a sei dinga, houbung mi ho khut a kingam ahi. Bible ivet nai le, leipha aumin, leiphalou aumin. Matijang hi leipha nahi khah le tu chunga muchi kitu hi keh teitei ding ahin. Ijemtia leiphalou nahi khah le, amuchi hoiten jongle leiphalou a itu ahile, keh jilou ahi. Eimi ho hi, Pathen thu kisei jong sangtah tah kisei ahitan. Ahivang alhangpi a hin, inkoteu ipete ho Naga ho hi, Pathen thu ajah uva ahile, akihei jetjet uvin. Eiho hi tema kihei talou ahi. Oi pu, nathusei chu angaina e, nom kasa ne e. Pathen thu kisei a music beh hila angai e ti ho jong hi kalungdong e. Pathen thu ahung teng le hin, ibol lou ding kimudohna nei ding. Ibol teitei ding ho kimudohna nei ding ahi Pathen thu hi. Tuni jan hin ithupiu chu Kolosi bung 2 chu na. Pakai a jungkhouvin, Christa a jungkhouvin ti hi tuni jan a masapen a isei diuvin kadei. Jungkhouvin nati ahile, mihem hinkho hi thingphung tobang ahi tina ahi. Thingphung jong khu adetna det theina khu ipi jeh ham, ajung jeh ahi. Ajung ahoilou ahile chun aphung chu ding joulou ding ahi. Phui hatah a hung lhun teng le thingphung a khu hitia kiloh lele a, bol lhu lou e. Ahi a ijemtia phung len lheh jongle ajung akhona lampa khu ana lut thuh lou ahile, bailam thetna thingphung chu lhu thei ahi. Ka penthahna hi tu 1987 ahi. Pathen jal in lhagao a jong hat behseh lou, hatmo behseh louvin ol ol in tukum 2021 chan gei hi melse tah a lhagao a kanungchon hi kahe behseh pon ahi. Ken kahung penthah kavet jui pen hi mitheng Paul ahi. Solchah dang ho khu anungchon jong aumin, Paul hi khatvei jong nungchon khalou ahi, backslide khalou ahi. Eimi ho lah a hile backslide hi compulsory a ikoi. Nungchon teitei. Na. Pathen adei chu nungchon ahipoi. Shaktiman thinglhang a kalpa ho, anung langa lhai le koimacha chunga tou a khun la asah lou ahi. Hilou ham? Ipi ipi jongle nungchon lou hila, imut suh in te na va nung suh. Ati te ma khun. A imu jouse khu. Kathi ding ahitai tia dipcha matha ahi. Hebrai vang chun eiho nungchonna mite ihipouve ati. Tuchunga program hi revival ahin. Mi pengthahsa Christa jung kho khat chu langkhat a sei ding a thulou ding ahi. Ahi chu Pakai Jesu Christa hi thulou ahi. Pakai Jesu leiset a hung ahi. Pathen kathangvahna khat hi jolal khat cha neipon ahi. Aneo a pat a kum 33 chan leiset chunga aumna ahi. Hiche lai chu Jesun abol khel e, asei khel e ti hi khatcha umlou ahi. Paul in ama describe abolna ahin, chonset khat jong abolpoi tin record abol in, anina chonset khat jong ahepoi tin record abol in, athumna chun chonset khat jong aneipoi tin record abol in ahi. Chonset ahepha pon, chonset ana bol pon, chutile chonset ahepon ahi. Hiche Christian hinkho dinga qualification hoitah ahi. Tulai Christian ho hi vetna ahile, themna chihna lang ikiteh tho tauve. KBC sung jong hi vetna le degree a kiteh tho ta chu na. Doctor a tol ngan, tol le lutna tama tam ta. PhD tam ta. MD, BD. Jesu neilouva BD chai ho hi, phatah tah a kaletdoh le budu ahi. B chun bu, D chun du ti, budu. Akichai ti. MTh loi. Kadem ahipoi. Hiche degree themna chihna a kitep pa hi hoithona jong kichedoh thei. First Corinth bung 8 chang 1 ivet na ahile, Paul in hitin asei in, "Knowledge puffs up, love builds up," ati. Chihna hin het, sangna hin mi ahoithosah thei in, ngailutnan vang mi aphattousah e ati. Builds up, mi asadoh e ati ne. Dih tho chu na. Lou ha. Insunga jong ithoh lal kei numei ho hi lekha them ho ahi chu. Kei kanu hi Haokip chanu ahi, lekha khat jong ahe lou. Sappao a ihou seh jongle hetlou. Kolpao a jong hou a ihou jongle hetlou. Akijen dan. Meitei pao itho jongle hetlou. Aman ahet chu Jesu le eiho pao ahe. Hallelujah. Imacha helou nu cha kahi. Lekha hetlou e. Ahivangin ijakai hepa chu ana het jeh in, kanu leiset chunga ana boi pon ahi. Amin chu Doulam ahi, kanu ahi. Leiset chunga kangaisang pen hi kanu ahi. Lekha jong helou, mi banga bolthei jong tam neilou. Ahivanga lung adon poupou le engol a tao ahi. Kapa toh kinah jongle kot kikha khuma taona man ahi. Koi in ahilai banga bolthei tam ti chu kalungdong ahi. Eiho loi chu lung ahat le kitao lou ahi. Imitmo dan u chu na. Iji toh kinah jongle, nangpa masanga kei lhagao mithei mong mong pong kiti, kiha hi ti. Nangho insung mong mong hi kahung lut na pat a, Pathen jong kahou thei. Kiti. Kajipa kavetna louvin kei jong kathase. Najipa navetna nathase le vet da tong o. Kon thaset naho vet dam. Tu chunga i Haokip pa vai kitham ding. Kanu kapa chan a chu chu e. Alung agim jongle, alunggimna mi koma seilou, Pathen koma sei. Alung adon jongle, mi koma agadoh lele lou e, Pathen koma adoh e. Houin a hatah jeh a hi thil aten khat jong bench a kaidoh piu. Akingaina. Khatvei jong vutvai athe khum uva hi, lhanmol toh kin e. Houin kakai lou teng le jan teng le, houin kho hi ging ging jing ahi, ami be hi la. Hichu kanun taona nasatah in man phat na hi, kho gin jong chu thip ahi. Eihon lekha them, hetna sang, doctor kiti ho, lekha them ho, ahilou le aching athem ho hi, ijat lheh vanga hi, aphachom poi kati ahipoi, themcha khat phachom ahi. Amen. Themcha khat. Neocha khat. Phachom ahi, ha phachom lou ahi. Tekah khat na Pathen in degree ve le sol a la kou lou de. Lekha them kahi poi kei. Midang banga Bible college se jong kahi poi kei. Sappao kahet jong hi college a kahet ding poi kei. Kakiha bol a kahet, kahet nom jeh a kahet ding. Thil hi ihet nom a le kihe ahi na. Tu chunga ho jong hi Pathen toh giltah na kihet nom a le na kihet ding ahin, giltah na kihet nom lou jeh a na kihet lou ahi. Hallelujah. Old Testament langa vang chun hitin asei. Sana dangka hol a neihol teng ule, neimu ding u ahi. Amangthah ding bang lunglut tah nahol ahile, Pathen chu, eihon Pathen ihol dan ahi. Pathen hol jong hi, namaisu kavet le Pathen hol jong nam behseh lou pi. Eimi ho tete chu houin sunga ito jong le kiha uvin tin, ilungthim a, ilungthim kichim lou chu. Oh, kava choi di kava. Pakang ngana to hin. Ihao to, ila sa to. Hiche chun, ilungthim mong mong in, phatah in, boipi akinei poi ti nai. Tujan a ithupi ding hi, be rooted in Christ, Christa a jung kho uvin ati. Langkhat a sei dinga, ikiphuna ding hi Jesu ahi ngai e ti le. Igamsung uva denomination a thingam kitam a chu. Idet a ta. KCC jong KCC ho dinga thingam a. KBC jong K toh B toh C thipi dinga kigo tama ta. Chu phatah tah a igel le ithipi gon ho ABC chu. Na. Pon khat toh na CRC. CRC jong chu A a pat a Z kah a kimu ahi chu. Eimite hi ABC het hi thipi gam ding ta chu. Kanu hi aphatna kha chu ABC het lou. Hallelujah. ABC het lou, ahivanga tua hi van Jerusalem a Pakai kom toh loupi tah a um khom. Het dinga phapen hi ABC lou e. Het dinga phapen hi Pathen ahi, hallelujah. Solal ibola olmo lou ham tile, kahet pa jeh a olmo lou kahi. Chule Bible jong hi ima jouse he dingin kigo hi. Bible naha het lai chun a naboi ding ahi. Lekha them hon Bible akhol, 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 akhol uva ahile, khol le kholdoh jou lou, kholdoh lou a dalha a, achaina le Pathen aum e. Danger chu la na. Nang chihnan Pathen ahol phah lou jeh a chu Pathen umlou ahipon, Johnson pa, nalhu kisuh u ahi ti. Yo, Ukhrul lang hoi. Iti kinga got vang a Johnson hi jao teitei. Ikimu tale jong hoi ana chi dam. Lamka lang hon jingkah pha ti nei chu. Ko hen ni mun le khat kam jong a, chasatna thu kasei le, Doungel te, pi te khat ni ni. Kapa toh, anunga lai, gollhang lai, gollhang khom dan chu. Kathusei ngai ngai lan hetdoh phat nan. Naron thi mang kei a ni, nachapa ga mang kei hi, nakimasei le, tamin asei le, Thongkopao chapa e, ti chu nachapa ga mang kei a ni. Hungin, cha naron sa ange. Welcome speech hi chu o. Chapa ga mang kei hungin cha naron sa ange. Ute ho kiho kijen da, jo ho a in ho ding le, cha ham, sa ham khat kine dei tai kiti. Sada hi salanga kui si ki nai le, akamu adam adam, akamu angai angai, a oso akai da, nal zo ai banga khat chang chai chopi nei sa. Ikimuto sele, oi pu, iti a na hu hi ong. Kidangsa ahi lai ta, iga kimuto jin. Hotel nei na be ahi hen lang cha, naga kikahpi le pha di hi a. Ahile kit teng le hotel masanga ikimuto kit le ipi sem ta le, kasakhao a sum kan po hei ve to, ti kit le. Amun a kisuh le sum polou. Na, amun a kisuh lou vai le hotel kom ile ti kit le chu. Au kiboi ai ti vanga vangam lut ding tamai chu. Na kasuh va ngailou vanga na lungthim hui ja ngai chu. Phailen lang Tersi hall a kathu isei le. Altar call hi anga la lou chu. Chapa bol ro le inge. Bol ro te, bol ro te, ti. Bible text gasim u tin. Nahai sing ho kaga apan doh ahi. Asin khu ihondoh masat lou le, tui kisung lut thei lou chu la na. Atot kai pon, Haokip ho sin kan hondoh ahi na. Chuti ahi jeh chun nanghon Christa Jesu Pakai chu nalah bang u chun, ama jenga chon un. Ama a chun jung khouvin kisadoh un. Naginchatna uva chun kiphutdoh un. Nakihil u bang chun, hiche chun thangvahna dimin um uvin. Pathen thangvahna um hen. Athu chu tamtah kisei in jongle tu chunga i topic ding i thupiu chu ahile, Pakai a jung khouvin, tina ahi chu na. Ajung kiti hi akimu lou lam ahin. Leiset mihem te hin mu lam pa kiboipi a, mu lou pa hi chu feel nei. Hello ha. Mu thei thil kat louvin, mu lou thil kakat ve ti chu Paul te. Pakai a jung kho dan. Eihon mi mu ding pa hi kiha boipi chu. Mi vet ding, mi mu ding. Mihem in apachat lou chu, Pathen pachat louvin gel dan na. Mihem pachat ding, mihem sei ding, mihem mu ding. Nungah ho jong kihabolna pen u hi, iti le kamai sem hoi ding ham. Mi mu ding gollhang ho vet ding pa. Nupi ho jong bazar nache ding teng le hoitah keicha namai nakiphih, na powder nakinu a, hoitah nakigot khu, Pathen vet ding pa lou chu mi mu ding pa chu. Hello ha. Mu thei hinkho sanga Pathen in avet hi mu lou pa vet e. Polam sanga sunggil ve pa hi Pathen. Jeremiah 17 khu ivet na le, Ephesians 10:2. I, the Lord, search the heart and examine the mind. Sappao a chu. Kei Pakai hin ha hol a kahol hi, kakhol hi, search ati chu, kakhol mong mong hi, lungchang ahi. Lungchang kiti kimu lou chu la na. Kaose ho te lungchang amu lou. Ijemtia tujan a hi kalungchang nen mo le kaose ne ta nalol me athei ta chu. Ati a. Kau hin mi lungchang amu thei ti chu. Pathen vang chun ahile, asung jong amu, apo jong amu ahin. I Pathen pau, i houpi pau hin. Apolam vet pa sangin asung lam pa hi avet jo ahi ti kimu. Hallelujah. Examine the mind, ati teng le chun, hiche lungthim pa hi niseh in parikha kabol e, exam kabol e, ati. Tiam gari kator teng le atahbeh chu kalunggel ho hi Pathen in examine abol e ti kahet chu. Hallelujah. Tun hi gamsung hi kavet nai le, aboi hi ipi ham tile, gamsung boi ahipoi, lungthim boi chu. Lunggel boi chu. Nupi ho hi ipi ham, aboi nau, alungdong ahi chu. Dammona thu kisem le la lungdong. Alung na vah nam lou chu. Achate ve jong le iti vah dem ti gel le alungdong. Ajipa vet le alungdong. Achate adammo jong le alungdong. Ipi ham aboi chu, na lungthim ahi chu. Kaloinun asei chu. Kadatmo na tah hi nang hi khatvei chang le lunggim kamu kha e ati chu. Solal hi katahsa vang dam khalou chu, ahivang kalungthim hi dam ahi chu. Pathen in hoi eisah ding khat hi kati. Ahi chu kapengthah a pat a hi mi thina ding le mi kipalna dinga hinkho kaman lou. Mi setna ding jong kagel lou, sa Pathen thangvah. Kakiphatsei hi a kaphatna kasei chu. Kon khat in oi pu akiphatsei hi. Kiphata si kibai kiset si. Na. I phatna jong hi sei ngam di chu. Tai ho loi hi, ei le ei jong i phatna kimu lou. Na mit na sin le, na chonsetna ngan na mu jeh a hi na lungdong ahi chu. Agu a na bol ho, mi hetna na bol ho. Na kho na veng het ho hi, api pha ahi chu. Nangin na het hi gilmo mo ahi chu. Kei jong ka neo lai a min ei pahsah chu sul a la phai a phai ti soh kei chu ken ka lungthim a na het lou ahi. Be thu ahi ve chu pai. Ve na. Kipgen upa pu khat in, Gelgang langa ho ka kimansah chu. Oi pu, Pathen hou vang ahah behseh e, ti chu. Ken he pa, abaipi ne, kati. Thei tho. Ken kasei chu abai pen e kati. Ipi abai ham? Bible asei chu, lhagao le thutah Pathen ihou teng le abai, abai. Ahile ipa, hepa, ipi chu hah nasa ham kati chu. A Pakai Jesu jong hin, ajo di ho sei le pha dia, jo lou ding ana sei le, en le kijo mong mong lou. Adang jong kathi ma hi. Ipi mong mong chu najo la lam pa kati. Kan dam mang kei ka, ka kiham bol vangin ka jo lel te khat a me ti chu. Ama chu ti asi ta chu. Ipi chu najo lel ham kati la. Numei jon lungin ve hi nati vang u alo na si ka he. Akoma loinu. Aloinu na lim lim to te si kihita, iso chu kisei nalai te. Thimo, kati vangin ka lungthim a kidoi he e. Ama sese poi so. Mihem jouse hi. I boina hi ipi ham tile i lungthim ahi. Hia thingjung a kiti teng le chun. Thing a dinga chu hidden part ahi. Akimu lou lang ahi. Akimu lou lang. I kam in Pathen hou pou tin, i lung in Pathen hou leu hen pha ding. Kam a pengthah hilouvin, i lungchang joh in pengthah leu hen Pathen in adei ahi. Sapten change of heart. Lung kikhel, lungchang kikhel. Chu Pathen adei ahi. Hia chu Christian khat chu Paul in lhagao vision a mu hi Christian khat chu thingphung phut a kiphut ding ahi tina ahi. Hallelujah. Hiche chu thingphung pa hi themgao Jeremiah in jong ana muchen in ahi. Jeremiah themgao in amuchet dan chu, Pakai a kingai a, Pakai tahsan ho chu thingphung banga kiphut ding ahi ti hi Paul seh seh pon themgao Jeremiah in jong ana mun ahi. Pathen thangvah in um hen. Jeremiah 17 verse 7 chu tujan in hilai chu dalhau tin gasim kit u te. Jeremiah 17. Pakai a akingai in, kingai jing pasal thahat, akingaina Pakai hi jing jing pa chu anunom ahi. Ama chu lui panga thingphung kiphut tabang, vadung lah a ajung tampi khodoh a, hijeh a chu nisan ahin phah teng jongle olmo louva um ahi. Ijeh inem itile athingna jouse jong dum jing jing ahin, hijeh chun agamna ding kum ahung lhun ding jong akhohsah pon, ajeh chu aga jing jing thei je. Pathen thangvah in um hen. Thingphung khat ati ka sole na. Itobang thingphung ham tile lui panga thing kiphut. Christian khat chu thing banga kiphut ding ahi ahile, hoilai a kiphut ding ham ti pa chu akiphutna mun hi adih ngai. Hallelujah. Ajeh chu tui ti, thingphung a dinga apoimo pen chu tui ahi. Tui aum lou le thingphung chu keh thei lou ahi. Water supply um lou hile thingphung chu hing jou lou ahi. Hijeh chun tunia hi, hiche thingphung toh ati kah le, point khatna kasei chu, hilai a hi, lui panga ati chu. Planted in the right place, mun dihtah a kiphut ati chu. Mihem khat chu midih, mipha iti ding ahile, aphalai tah, ahoilai tah, adihlai tah kiphut kiti hi, koi koi hijongle Christa a kiphut chu, vannoi leiset a adih umpon, Christa tailou adih umpon ahi. Denomination khel khel jongle ven, denomination chu jungkhona dei pon ahi. Bible in denomination a kiphut ati pon ahi. Catholic hon, Catholic a umlou chu vangam lut lou ding ti ni. Koi sei ham tile, ka lamkai hon asei, na lamkai pa chu cross a kikhen beh nei sang. Khuta ama thusei chu ilah diu le, khetbu khat le cross khat sema, khet ta cha khet beh ding. Ni thum nia thodoh jou ahile, asei chu dihna beh ta. Ningkum a jong chu Covid hi American scientist hon asei chu pandemic hilouvin endemic ahitai ti chu, leiset kichai tokah um ding ahi ti scientist hon. Ai upa khat in lunggim tah a kakou a, "Vo, he pu, asei sei pa le, pandemic hita louvin endemic ahitai ti hi, koi sei ham kati le, scientist hon asei," ti pu ti jong se no thusei pen ta na thumpi sa ham kati. Scientist ho het chu akichaina ahile bol a, Covid hung ding pa chu ahet lou ham? Ibola lou kigong lou ham? Ibola kivenna dia kisemdoh lou ham? Scientist ho chun jouse het ahile ibola tsunami hung chu ahet lou ham? Scientist khat in koudoh tang, tarik ijat le kathi ding ham aseidoh lou tang vei a vei. Lou ha, amahon alungsuh to asei uva, nisa huinun ijakai study abol uva, asei uva hi, Pathen vang chu angai pon ahi chu. Tunia, church member a, laiya hung kai jousen nakigel ding hi. Thingphung vang chu lui panga phu ding ahi. Ajeh chu tui panga kiphut kiti chu thing akiphuna ding dol ahi. Tui angai e. Tui toh kinaicha kiphut chu akiphu dan dih ahi. Tu chunga jong koi ham midih Christa a um ho chu, Christa kiphut pa chu midih ahi, Pathen thangvah. Pastor hi mana kidih ahipoi, evangelist hi mana ahipoi, secretary kai mana kidih ahipoi. Hiti ho chun midih eiso thei lou ahi. Hiche thingphung hi itobang thingphung ham tile, lui panga, planted near by the water, near by the river, vadung panga kiphut ati chu Pathen thangvah. Ajeh chu thingphung a dinga ahinna chu tui ahi. Hallelujah. Nga dinga ahinna khu tui chu. Ahile nga khu tui lah a kona hung doh kha uva. Gasei te hung doh kha u nga. Khulai le nga lou vang khat ve te. Nga vot nan hol kha. Vo heu ling ta nan kou kha. Vo heu ni. Sakhi hon mi ahol lai le ipi kho ta a leiset chunga meipum choh ngai o. Sa in jong gamla a dalha. Nga in jong tui a dalha. Ahi chu nga jong Bible a helou vanga ahinna chu tui ahi ti ahi. Hijeh chun dalha lou. Hijeh chun mihem in Pathen akidalhah teng le ihin vanga athisa kihi. Nahet diu. Hijeh thingphung hin ahinpi hi tui ahi. Hijeh lui panga kiphut chu dih ahi, Pathen thangvah in umhen. Paul in hitin ahil in ahi. Koi jongle Christa a um chu akisem thah ahi. Jesun ahil kit in, mi keiya um a, kathu naho a um a, naho keiya naum uva, kei jong naho a kaum uva ahile, hitobang mi chu haga naga ahi ti chu Pathen thangvah. Numei ho jong pasal a um teng le ga vai la. Ga lheng lhung jeng vai na. I hung kichen jou, kum khat jou teng le, anung langa chapang khat in, "He nu, he nu," ta del le le ko le chu. Ipi ga ham, pasal a um phat na hung ga ahi. Numei exercise bol in la, ji nei louvin na, nao vop ding kigol na, kiji lum kei jong le chun, na oi pu nai sa hi. Iha bol a, nao kivop mai pu. Pasal toh na kiti mat ding le, iha bol nai lou, nao kivop. Bible chang kahe lou pan kahe le. Hallelujah. Numei pasal a um a, pasal numei a um teng le chun, cha le nao ahin banga chu Christa um ho chu ti ahi. Hallelujah. Paul in, kei jong nanga ka um a, nang keiya na um a ahile, hitobang mi chu, hilai a, lengpi ga bangin aga e ti chu Pathen thangvah in umhen. Tunin min eidong e ti, Solal, panu leiset a ibola nalolhin ham tile Christa ka um jeh chu. Ibola thu nasei thei ham tile Christa jeh chu. Ibola vangam nalut ham tile Christa jeh chu. Ibola Pathen in nakaihoi jing ham tile acha kai jeh chu. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Kahao jeh, kache jeh, kapil jeh, touthang kahi jeh hilou. Haokip hi jong chu ipi phatchom nom vang, election kaina sese bou. E tam a phatchomna chu chu chu. Adang a ipi ham iphatchomna. Itam mana kisonna thei jong lou. Iche a jong hilou, ihetna jong hilou. Ahi chu, naumna mun a kisuh lou ahile, dihlou ahi. Pathen in mihemte kiphulna dinga alhen chu achapa Jesu Christa. Hallelujah. Christa a um. Eiho chu kidoh tele, koi houbung a na mama. Ipi denomination a na mama. Eiho kidoh dan chu. Denomination a sei tele, denomination a na mama. Hoilai denomination, hoilai houbung, hoilai organization, Bible in chu umna ding ati lou chu, hallelujah. Tunai Bible in Christa lungkhom in ati chu. Lui panga thingphung chu tui umna a, ajung kho e ti chu Pathen thangvah. Dih hi chu chu chu. Thil jouse hi Pathen beiya umdoh khat cha umlou chu i Bible in eihil chu. Aum jouse hi ama jal a um ahi. Kanung hin jui uva, aum jouse hi Pathen a um jeh a um ahi. Tua Meitei ho, Kol ho Pathen khoi le su ngam jeh a umdoh, thi ngam jeh a umdoh. Hilou ham? Mi a um jeh a um. Mun khat a hiche a nom ahile, ipi a um ham? Mi um jeh a um. Hilou ham? Bong e imu ahile, bong kimu ahile, bong um e ti kihe jeng chu. Dih na? Ahile bong e um masa, bong um masa. Bong um lou le ti, a e um dam kati chu. Amen. Naosen khat apen ahile, anu le apa um e ti het nei chu. Hiche chu ipi kidoh doh ngai. Ahet pai chu. Ken Pathen hi kamu kha lou chu. Ahivang Pathen aum e ti hi aphotchetna chu soul a um chu. Soul a um hi mihon anu le apa um intam ti mi khat in eidong le jong hi ngol kati di chu. Chapang khat kidong a boi, nanu le pa nanei am, tina ma ka hei pe ti ngol. La, anu le apa um e ti chu cha khat, cha khat ma le anu le apa um e ti. Amen. Paul khat in, ipi a kam lai a, show me your God. Prove that God exists. Pathen um e ti prove bol in. You and I are the proof of God's existence. Pathen um e ti chu nang le kei i um e la. Thingphung a ma le thing um e tina. Koi a lona le alongsa pa um e tina. Nga ma le sing pa um e tina. Sa ma le sing pa um e tina chu la. Mobile ma le sing a um e tina chu. Isi spare jong hi, vana hung le la ngai sa. Asempa ko ni chu, hallelujah. Ya, asempa le, athilsem chu, ahi mati chana, achung chu ma mu lou vai. La. No, vang le, keiho, tu ho vang ni Pathen thu sut kai. Hallelujah. Amen. Pathen thu sut. Pathen a kona pe. Bangalore kache le station a mi khat in noise tah a eiho chu, "Where you come from?" Ati, noise tah in, "I came from God." Where to, gentlemen? To God. From God to God. Pathen a hung kipan kahi, Pathen kom kajot kit ding kahi. Tuna jong pengthah kiti chu Pathen a hung kon ahi, Pathen najot lou va ahile, Christa najung kho lou ahi. Amen. Hia chu lui panga thingphung kiphut chu adih pen ahi. Koiham gap lhenga maitu. Koiham mongphung chunga enkamtu. Um am? Ha? Nalu chunga enkam mu the ti ke am? Ha? Nalu len le jong le luhona man thei lou pi chu bahai. Nalu a chu changtu tang ke am? Min ake theina mun ahol chu la ngaina. Pathen jong ngol lou chu la. Tui le thingphung hi akinai lou va ahile, thingphung acham in akeh thei poi ti ahet jeh chu, lui panga thingphung kiphut hi Pathen in Jeremiah hilchetna anei chu Pathen thangvah in. Hallelujah. Hia chu tunia hi, iti dan a, tuni chan gei a hi, idinmun jong det lou, ithusei jong det lou, inatoh jong det lou, ibol jouse khatcha det lou ham, tile tuna ikikhol diu hi, hoiya kiphut nahim ti pa hi, ikikholna hi. Ken lapia kanei chu. Christa songpi tah a kading, mun dang vang chu nelchim ahi. Na. Christa songpi chunga kading, mun dang vang nelchim ahi, ti chu mun dang chu kalheng poi tina ahi chu. Golhang khat in, Pathen thu jong sim lou, taona jong mang lou, Pakai jong pan lou, jan khovah kei PUBG khen pa, jong sen pa chu ipi bol doh doh. Kap doh, kap doh, kap doh, kap doh, kap doh. Na jong sen a nei, na thip mo mo toh kihai don. Jan khovah deh deh PUBG kap ma, achanga kina thei pa chu ngai. Hoiya kiphut nahi. PUBG phudoh pa hi Pathen a kon neisah a. Internet aphalou phudoh pa hi, aphalou jouse hung konna pa hi Diabol chu. Tuna i kama Christian ihi uva, i kiphunau foundation hi dihtalou ahi sopite. Koi ham dolcha phunga tou ngam ding? Ha? Koi ham patjang khat khina, patjang a kikhai a kolnoi langa nachang la dinga kigo. Mi na ten di he chu. Hiche jeh chu tunin Bible in eihil u chu, Christian khat kiti chu Christa jung kho ding ahi. Hallelujah. Amen. Christa jung khona nei ding ahi. Thingphung in tui panga ake banga. Aban chu vele chu, ajung chun tui ho lah a akikhodoh ati chu Jeremiah chu na, hilou, vadung lah a ajung tampi khodoh a. Thingphung chun ipi ahol am, tui holna kisel alai. Leiset chunga Pathen hol theilou mi kiti chu iti ba hing ding ham kati chu. Ju holpa iti hin ding ham? Drug holpa iti dam ding ham? Khamna thei holpa iti dam ding ham? Ju nise a dona houbung mite nadam thei ding le tao. Houbung 70 kithon tao jongle hichepa thi thotho ding chu jongsen pa chu. Pakai, chonse le jongle, damna neipe lang Pakai. Kasa kalao te kho a jongle nei Pakai. Akama taona chu alung in ipi ahol am, ju hi chu. Hallelujah. Hiche thingphung hin ipi ahol am, tui ahol chu la. Hallelujah. Christian te ipi ahol am, Pakai ahol chu la. Amen. Pate ho kholai sa, i hun lhun a ipi hol e? Ha? I hun lhun a ipi hol e? Numei kihol. Pa kasei chu nan chon nan. Thi mo le mo ya thi ya. Na hol na kihol pu. Achat thei hu kihol. Hallelujah. Amen. Magdalene chun Pakai Jesu Christa jingpite athou a, Pakai gahol chu la, hallelujah. Vangphat um. Khat hol in, Rom sepaite kisa pot ngam talou. Kisa tijatna chat thei lou a lha. Magdalene thilha Pakai in anodoh peh nu chun Jesu jingpi kei thou a Jesu ahol chu. Iti hin da ding ham? Leiset a chu ithi teitei ngai a chu hinna hol teitei ngai chu. Hilou ham? Mi khat chun cancer kai tai, adeipen chu damnom chu. Mi khat chun avaichat nai le, inchen ding agel chu. Mi khat chu officer ahi nom le lekha nasatah a sim nom chu. Mi khat chu nopsa adei teng le sum holna in kisalal vel ta. I nam pumpi uvin tua i hol u, Jesu kihol lou chu. Kani. Kani hol ho chu hung kap teitei ding chu. Solal bung 1 chang 1. Ei kani hol lou pa bana kah kah le kikap. Kani kiti chu, kani kho hung lhung ding ti nei chu. Ahi chu Bible ve ta. Sum hol pan sum amu chu, dih a chu. Ahile sum chu nahao ta chu, sum in ipi abol doh am, kiti ahile, sum in asem doh chu kiletsah nei chu. Ahi chu sum ihao ding le chu na, ipao jong le, o hung pi de doh. Mi mu jel kihao hao in. Ho a kihao lo. Na nu le na pa na bem na um boi. Hichepa khu, kene ho, phatah a seipeh a, kaimangsah thei ta. ikimuto jeh le hao in. Hoi, kigo lou hoi pu. Eta. Hiche thingphung hin ipi ahol am? Tui ahol chu Pathen thangvah. Pao thei am thingphung? Thingphung in lekha he na? Thingphung in chihna nei am? Thingphung in pilna nei am? Thingphung pao thei am? Apao thei lou a thingphung in ahinna dia ahol chu. Tunin sopite, eimite ithi gamna diuva kahet chu koimacha Pathen hol um talou chu. Themtah kasei. Atamjo hi Pathen hol talou. Chavang Kut ibol a mi dimset. Mongphung noiya crusade kibol khat jong hung ive tau. Lamhang a Solal in Pathen thu asei ding tile khat le ni jong na ve tau. Nungah gollhang atamjo hung lou ding. Christmas teng le bol a nungah gollhang ho. Khu banga thanom am tile Jesu apen jeh a thanom lou pi chu. Topi ding akisuh le a chu tha. Na lungthim kama lou. Na topi ding nu, na lungthim a na gel nu chu. Aoina in tin a-eh kon tin Christmas a jao thei lou phat a nang na jao nom talou. Hiche chu ipi ham tile, na lung in ahol hi Pakai lou. Tu chunga hi revival chang ding koi ham? Pakai hol mong mong nahi ahile, na hol khel lou ding ahi. Na hol kha ahi. Hiche thingphung hin tui ahol e. Ipi ham tile ahinna dia kihol e. Nangin tuna hi ipi nahol am? Gollhang ipi nahol am? Nungah ipi nahol am? Sun le jan a le lungthim in adal dal jeng hi ipi ham? Pathen loupina ding kisei le, kalunga kagel gel hi sun le jan, gari katol jongle, hoilai kache jongle, atamjo kalungthim in agel hi, Pakai phatna kaha gel chu, hallelujah. Pathen in eilungsetna kagel chu. Gari katol jongle, committee char gari katol a ka accident kha lou hel jong hi, gari chunga Pathen kathangvah chu. Kakam a kathangvah lou, kalunga kathangvah chu. Mi tamtah Covid a ahao avai khen lou hel a mi asang asang thi chu ningkum a. Kei kajao lou chu. Pathen kathangvah chu. Thangvah ta nang jong. Tuni jan in. Hiche thingphung hin, thingjung hin, tui ahol in ahi. Hallelujah. Ibola ahol ham? Ahinna hi sopite. Leiset chunga hinna dinga Pathen eipeh u hi sum hilou ahi. Hinna dinga Pathen eipeh u hi sana dangka hilou ahi. Boi, tamcha khat. Ahithei le, i ko jong sa sa dai. Pathen in hi Solal hinna dinga eipeh hi kahe. Anchanga koima hinglou, bu a koima hinglou, neh a koima hinglou. Jesu Satan in Pakai Jesu Christa alhep ma chu, so hi chang lang, so sang lang ne, Pathen chapa nahi le ati chu. Eiho khat kin chapa kahi, mol jouse chu chang lha kisosah ding. Na jong sem na sem kan bol e, tua na pansan na jong chu chang lha. Chang lha le a kadinsah ding chu. Akeng kakisai den sah ding chu. Pathen chapa nabol thei e chu. Ahivanga chang lha chu mihem hinna thei le Jesu hung ngai lou. Chang man lei nei ho koma sei ding. Moida nei ho koma sei ding. Pathen achate naneh asei. Neh hi hinna hile koi thi ding o. Ipa thisa kha jong, akam kha ahi tin chang lha lhon kha nom lup vin ana, ahi thei tai. Hijeh chun Luke bung 12 ipi asei em? Mihem in sana dangka, neh le chah ijat nei jongle, anei agou chu ahinna ahipoi. Pathen thangvah, houmolpa thulem asei a kasei chu. Mihem anei le agou chu ahinna ahipoi ti chu. Amen. Amavang, anei le agou chu hinna sanga, anei le agou in, aneipa asuhset hi, Churachandpur a tampen ahi. Agari nei in, atel phat hi. Adama in atal thi. Kei jong ta gari katol khu. Katol thi la, katol kha lai chana, solar Imphal a min ta, hari se chu, katol chu ni le. Na. Gari ko ni tol pa, gari chu ma hung kitol pa se ti sai. Na. Katol thi ni le, ka thi ni. Meiphung choi pa jong akap khel hile, athi na ding. Sila, Pakai Jesun, Markus bil achat lah chu Peter in, hemla ho chu hemla lou ding. Kei a hin nau lou. Tua jong by force a mi tamtah, gollhang ho tamtah thanop nei, meiphung kichoi a sum kipui. Meiphung choi a sum kipui te hin na vang kimu lou le thi ni kihol. Leiset chunga mi ngol pen thi, thi le ngol, mi ngol pen na. Tua. Tua ngol lo lo ni tu le lo mo. Ya tu mai ni wa na. The world is yours. The world is yours. Mi ngol. Leiset hi na ngai lo. Itia Pathen in napeh doh a. Sam 24 chang 1 na khu lei le van sunga thil adimset a kikoi hi. Aboncha Pakai a ahi. China ten, "The world is your," jong se no. Nikho khat teng le damun meidil a ui, kol ui go a kigo. Amen. Hijeh chun tuni jan phat in Pathen hol in. Bible in Sam 34 chang 10 khu ivet nai le. Sakei Pakai hol pa jong lhasam a gilkel ding. Pakai hol jing ten thilpha jal lal anei pouve ti Pathen thangvah. Hallelujah. Thing jong in tui ahol doh pou pou vai le thi talou. Hallelujah. Nangin jong Jesu nakimu pou pou vai le nadam sunga lhagao a nathi talou ding. Proverbs 8:36, 35 ivet na le, "He who finds me finds life." Keima eimu a chun hinna kimu ahitai ti chu. Hallelujah. But he who fears to find me, keima eihol a eimu jou lou mihem kiti chu ipi ham? Harms himself, ama le ama kisuse ding ahi. Adih dan hi Pathen thu hi na. Ningkum a chu mi akikhai atam dan dan kati ja hi, keiho veng a jong gollhang khat kikhai. Chomkhat jou a katupa khat kikhai, katute dol khat. Chomkhat jou a ka intomte chapang khat hung kikhai, anun mobile alahpeh ja, lainat val in chunga kaltou a khao a kikhai ngai. Second thought umlou. Mihem hi kavet nai le, ilung adet jongle danger, ikipah jongle danger, ithanop jongle danger. Chapa tuni ba chapa no. Achom ngei jeh lei kipana, pa bangin achul kit ji. La sem a se atia di. Molhoi pa bang Lal Jesu keiya, kei din apa tonsot gam nom a. La sem ho, la sem jong hi angai ngai thei chu. Leiset loupina kahol laijin, kalungsunga kon thu hin sei chun, lamvai nang hung kile tan eiti, ti chu. Na, leiset loupina kahol laijin, kalungsunga thu hin sei chun, lamvai nang hung kile tan ati chu. hol lou ding nahol tai tina ahi chu. Ahile Bible chun, Pakai hol jing te vang chu thilpha chan la la nei pouve, ti chu, hallelujah. English in chun lack nothing. Imacha vat lou ding, ti jing chu, Pathen thangvah. Kasei nom hi, Christa kanei nia pat a kadam sunga hi avat kahet lou chu. Pathen kanei masanga chu kahinkho hi avat ngan hi chu. Kahinkho boncha geiya, gep a gep sah pao a chu. Blank a blank hi chu. Jesu kanei pat a blank jouse Pathen in fill up abol a. Aum lai jouse eisuh dim a tua hi. Avat e ti lungthim hi Pathen in apeh lou chu Pathen thangvah. Hallelujah. Pathen neilou hi vet nai le, itobang hou jong le vat vat jing chu. Ahung hou vai le hou in jong hung talou chu la na. Hello ha. Sugar hin nei to intin. A BP hung sang kit in jan imut mo nei kit in. Uicha khat a mat a BP sang pai pai. Ei loi te lo, uicha battalion khat ha lo. Chi chi ti le ke uicha. Liver kihou lo, kho kisa lo, ai chu kihou lo, ai ana. Tua nom chu. Na ho kho hi, Pathen nei ta hoi ta seu chu. Liver kihou lo le, yam ta ina se lo, hu ti le sa pu na pe se. La. Uyang nuna lama khat le, oi, le mang te. Oi, la, la, suo mo. Oi, lo sila, su na mo le kala, jing te le, i tha be le ke tu chat jing ta. I jan lo, o. Che na, che pa cha lu ai le, bai lam thana sa do thei ta lo. Li ngam kya ho le, in hoi mo cheng se sen. A kya ho le. I hoi mo cheng se sen. A kya ho ne tuni ling. Dalan a cheng jouse pum sanga tup jing chu hi. A sum a hi sa chu hi. A chim kal si vo hi a nung kuru zat mang hi ta. Pathen ka thangvah ken. Pathen in mihem hinna dinga hi. Hiche na neh a, hiche na don a, hiche na nei le na hin ding tai ti hi asem lou ahi chu. Pathen thangvah. Hallelujah. Pathen in thingphung a ding ahinna hi tui tailou dang pi chu. An kam thao ka sung tamo. Ahilou le na haiphung nu a khun bu kihon lan tamo. Thi jing ahi. Mei toh kisuto thei lou, thil dang toh kisuto thei lou. Only water. Tui seh seh. Hiche thingphung chun hiche a chu ahinna dinga tui ahol chu ding pi nei chu, hallelujah. Hijeh chun kahin, O Pathen, kei vang kahin poi, kalhasam e Hepa, chihna jong kanei poi, hetna jong kanei poi. Hijongle O Pakai, nang tailou kei a ding hinna ding aum poi ta, Pathen lama hung kei hi. Mihem khat in adam sunga abol dinga abol kha apen ahi. Hallelujah. Hijeh chun kabol ding kakibol chai ta chu. Nava ada. Rapture kamsah jong le boi lou. Mi houbung a boi jong le kei boi lou. Ajeh chu ken houbung kaboipi lou. U Tong Khosung Tersing pa, Kolgam a Pathen mi manchah pa chu asei chu la. Manipur a kahung le. Chapa kelngoi o kaja poi. Kel changan, kel changan. Kalung na lon dan ni. Kan gamang kya ke. Manipur a kahung le, Manipur Christian ho hi. Houbung na boipi uvin Jesu mo na don hi ve. Ti kasa. U Tong Khosung thusei dia di. Pathen in nasatah a bana kahe. Kami ja um tah. Aum tapoi. Maukot te chu na. Ama didi Pathen aman dan Kol gam a Pathen thuseina chena tui gal langa che dia tui na len behseh che thei talou chu. Tui chu alom a len tho jeng chu. O Pakai, nangin nikho kholanga chen natia. Iti dan a. Tui banga naletsah ham. Taona mana le thingphung khat amop jing chu tong, tong chun tao chu. Thingphung khat ana vapang a thingphung len tah chu alhu le. Vagal a jeh mitin thingphung a chu galkai a, Pathen thu sa mi tamtah pengthah. Mi kidang chu tong. Amaho toh jong le Pathen toh kihou hou jeng. Eiho, nupi ho la toh khom le man thei lou ngan chapa. Mi thi thi na ding vodoh uvin. Nupi thum kisuhtoh na kiti chu mi khat chu operation kibol a kichai. Ha. Ken ti la chu seiseu le katahsan lou chu tapa. Kamit mong a kamu e. Khat nu chun. Kei vang sotna pat a kati ding sotna pat a kahe chu. Nupi thum kisuhtoh na kiti vang si. Aji jiu mai. Ajong le so chu kasei u nai. Kakipah e tunin. Thanom tah a tuni jan a houin a hung kai jong nabol khel lou hile. Kei vang houin pung kivo a, houin pung lam jon lou vela, mun dang jon pa vang khun abol khel uva le kati chu. Pung kivo hi Pathen koma hung in tina ahi chu. Houin a hung in tilou chu. Eiho, i tilou nau kati. Houin kai cheu te. Houin na kai hi va koi chu. La. KBC ho, houin kai cheu na ko thoma. Jesu mo mo na ho. La. Tuna kona houin kai na ho lou ding, Jesu toh kimuto na ding pung ahi, ti tau. Hallelujah. Amen. Kaneo a pat a tun chan geiya hi. Nungah hoi khat nei kou na hi, kati chan kakong na khalou. Kaluchang na jong na kholou, kahung e ni. Amen. Ahile nadei tah nungah khat in bon nakou, napel thei lou vai. Van Pathen in mihem asang aja hijat kou a khat changin adonbut lou hi, Pathen alunghan hi ipi na oimo ham kati chu. Hallelujah. Ahi chu Jesu hi Pathen in vannoi mi jouse hinna dinga, hinna tui dinga, hinna tuipi dinga ahin sol ahi chu. Ijeh a chu Jesun kalsong kut nia chu, John bung 7 chang 37 a chu, hitia asei. Koi hijongle adamsah chan kahenga hung hen, mi keima eitahsan a chu, asunga tui hing phutna lui alou ding ahi, ti chu, hallelujah. Hichu chu ipi seina ham, atahsan hon lhagao anei diu chu aseina ahi, ti chu, hallelujah. Beta, lhagao le tui kiti chu, kitekah kit chu. Amen. Nicodemus koma chu, tui a le lhagao a napengthah lou le vangam nalut lou ding ti chu. Pathen jeng jong tui apoimo dan asei chu. Hallelujah. Tui hi thu toh kitekah a, lhagao toh kitekah chu vai chu. Hallelujah. Hijeh a chu tunia thingphung in tui ahol banga, tu sunga jong ahung jouse, nadam nom a jongle tui in hol ta. Jani vai sunga kakiman kahung chu hapta masa. Haosapi aluna in tin chat thei lou chu, taona kaman na katao chai chai a thoudoh jeng. Ne tin ta. Tua jong chu chapang khat hi thisan bottle sagi akhai uva, upai um talou. Thangboi Chilu kiti khat phone in. Bu kaneh pet a oi pu akidang behseh jenge. Doctor hon jong improvement amu lou a, ama hi lunggim ahitai, chapang kum jong hilou, 21 days chapang. Thisan bottle sagi kikhai chu ngaito ta. Hing dinga gel ta. Ta chu kipah tah phone in bol, oi pu, mobile a kataopi in, katao chai, natao chai chai chun, kachapa improvement nasatah in ache tai ti chu. Hin taopi kit. Netim tah a. Thi kon in jong Jesu ngai chu, adam theng jong Jesu ngai chu, ahat pan jong Jesu kingai, aching pan jong Jesu ngai, ahao pan jong Jesu ngai chu. Jesu angaipoi, Pathen angaipoi tipa hi mingol ahi chu. Hallelujah. Mi kavet pen hi dam jeng le Churachandpur le iti sum kamu da doh. Adam oi u jong tau tau tau. La khun tong ta kan vet ni. Chiu te chiu te na dam. Ka min that di da ta la. Long Times of India front line a ho ka lim ga kita ding. Mit be fom ke khet ka ga ki. Sola ni na vet vet dam jing e ti le kun Covid na boipi ta do. Na boipi dam sei ta. Ha? Sola ni na vet vet chu cancer jong na dam jing in, sola ni vet vet jong chu a oi na jong na ta lo ahin, a hol chul pa jong a hol sing teng ahi. Kiti le ko ha, sola ni na vet ding da di chu. Ngaito. Ka in a taona ngaicha. Damlou hospital a nalona ji lou, ka in a hung a taona ka man. Very simple prayer. Sot tah na ho banga ka tao lou chu. Tahsan na chomcha ka tao a, Pakai asuhdam a, ka koma kipa thusei dam a dam. Pathen thangvah. Hallelujah. Ka seinom pen chu, thingphung hi o mihem hile, Pathen in eiho housetna nei di chu, pao theilou thingphung in ahinna di kihet pa. Pao theilou thing jong in jong tui ahol chu. Pathen thangvah. O. Hijeh chun ajung chu vadung lah a kikhol u ahi. Sam a David in Pakai hol jing pa, lhasam lou de ti chu. David hi ama kiseina ahi chu. Lengte ho chu sakei bahkai banga, Philistine leng ho, Amalek mite ho, ama khanglai leng ho chu nasa thei chu Israel lengpa, Israel te lengpa David sanga nasa jo chu. Ahivang David masanga khatcha pang jou lou chu. Ajeh chu David in Pathen lung ahol chu. Hallelujah. Amen. Insunga jong mi lung hol hol ho hi mol aneh kha lou. Anop nop kisei sei sei hi aneh keh chu. Ahatu lhing lou chu. Numei ho keh tam. Najipa lung hol tan, mol naneh nai sai lou ti chu. Elthang ipi me nadon kahonpi de. Nadu lam tah sen kabolpi de na. Naosen pa ti ta. Haokip ho di di chu hita chu min lung ahol a. Cha, phan te nati mo hon su su ni ni a chop chop la kichai e ti. Amen. Jingkah itho gei loi nun, napa khang inte, eu hiuvin, napa chol a chol le boi ja, natoh ni hung kei hi. Napa jong hi chomkhat beh hon nom in imut sah uvin, iti jong jong te banga nangau dau dau ma ti le, kihung khudoh jeng chu. Kipah val a, bu se langa hung lel doh jeng. Ata. Nupa jeng jong ilung akihol lai le. Ijinun ilung ahol lai le, itha jong kihil lou. Atoh la jouse tohpi jong itha se lou. In pachat kit nalai le kate. Bol ding bou kihol chu. Bol na hoi lut ta bou. Loi na hen ta bou. Kitin tin. Ahivang ijinu chun ilung ahol lou na. Nang seh seh chol ding, kei jong sun ilung kei na katoh ahi. Napa chauvin thil neocha khat nabol le, ibol sih suh hih uvin ati le. Jinga pat na, nachanga le kibol ding hung leng bou. In pachat na. Enu kaloipa Vangkhing a ye jong akhut alamjan dan dan chu. Horai a kia da ba se ti. Apa vin, thing a kon jouse chun le ona ba ni ro pi nge. Mihem jong ilung akiom din, ilung ahol lai le, ilung gel a um jouse. Ilung hol nu, ilung hol pa dinga hi imacha pamai kisa lou e. David hi hichea chu Pathen lunghol a nasa. Hijeh chun sakeibakai ho sangin ken Pathen lung kahol in, Pathen chu kei dinga gal lamkai a, gal sahna pan jin, kei lama pan jin, jolal kanei poi ti chu a testimony chu. Ahinla meibum khat agel le Pakai ho lama pan ko mei dou thei di. Na memorize na na chu Pathen pang ding nei sam jong dul. Pathen jong ho le ya kilha so mat cha ding nei sam. Na, Pathen chu ngol. Meipum a gin mana nang lama pang jing lou di. Pakai nati mana chun nang lama mo pan dia na ngaito a. Pakai hol pa, alung he pa, alung tup, alung dei he pa chu Pathen ama dinga chu gal lamkai a pang chu. Nahon thilha sanga na kicha. IC Jamkhoijang Telsing pa chu min thilha ho chu ato thi a ngan si. Jana e atha la, jana hon ato an thi pi. Apha e ka ji ten la thi ngap chen nang ben pa ten. Na houin na kai kai va thilha hat dan, Satan hat dan, na sei, na sei, na pachat, na pachat, Jamkhoijang in ato thi sa chu nel lou. Apha jenge, tamol kang tamtah kipu ji chu, thilha ho thi sa ji. Tuni lai jong le kache dei, talan thi kit diuvin, mol kang hol thu thu a, ta sui sa kipu a. Akichai til anung langa, che kei sui pai mangin na ta ka api che, an thi pi che. Thi sat sat na thi pi. Kasei nom. Min Jamkhoijang in peng jong peng talou, Pathen jong helou, ahivanga thilha te ato thi sa e kati. Tai wala thupi ta, thilha thilbol thei nei sese. Thilha chi pen abol a, Pakai na lo sai. Thilha jong hi, ahung hat doh ni, Haokip hon na kihat thopi behseh vai. Hung boi kha. Wai. Telsing ho la ha pan thei dan u jat pa. Thilha a, ol mo in kei ka um nai ne na ma ti. Ibola Satan in gam ala ham, mihem amanchah a la ibo chu, mihem apan lou va le Satan imacha tha nei lou. Eihon Satan i kithopi a, eihon. Satan thilbol thei nei sila, Satan lungdong ahi chu. Lungdong mang che pe. Ama lou a imacha kibol thei lou a, kei lou i kipachat che. Satan in juduna nape, chonset lung nape, chonset bol chu, Satan nabol lou chu, nang nabol sah ahi chu. Ama nabol jou lou chu, nang nabol jou chu. Satan in tuni chan gei ju don lou pi. Satan ju adon lou kon na supply jou dam kati chu. Churachandpur a gallon, gallon na, jarkin, jarkin a chip kang diu chu. Ju ho na jousen kijou poi, kajou mama poi, jang la, bel som kihon doh, mi tu jana chai tau, ka moi si, hon kit anga he ti diu chu. Satan ju don lou chu. Satan sanga nangin nabol thei chu. Ahinla bol thei mina, Pathen cha nahi thei lou jeh a, bol thei mina nahin lou jeh a chu tunia, hinna dinga Pathen ahon pe chu, achapa Jesu Christa. Hichu chu apoi, apoimo ahi chu. Athumna kasei chu, kasei nom chu. Hitia sei chu, Jeremiah chu. Hijeh chun, nisa nahin phah jongle, olmo louva um ahi. English a chu, it does not fear. Akicha poi nisa sat lou ati. Pathen thangvah un. Hallelujah. Vadung chu ajung adetna tui phatah tah a supply a, hi a, ahin ahoi phatna chu nisa kicha poi ti chu. Hallelujah. Tuna kei jong Jesu Christa kajung khoh a, ka supply ahoi phatna, Christa kithopina le panpina kachan phatna hi, ka olmo lou pi le kakichat lou chu. Ajeh chu Jesun, alona ji kahepoi ti umlou chu. Minu te chu la, o, ihet lhom dan dan, ichaten hepa, henu. Eden hon a chu Adam le Eve ama chu achapa ni anei ahin, ahile chanu anei lou ham atile, anei poi atile, ahile ajite ni chu hoilanga agapui ham nu atile, thipmu chapang ahet lou ta chu. Api le kihe thip lou ahile aban ban an bol di chu, ahe gangtah he thip di chu. Badang, ikichehsah le va ihet lou tam behseh diu. Kei jong evangelist kahi vanga ima jouse kahet lou. Guwahati a kakiman le, nangho, nan koteu, gollhang khat in eidoh chu. Oi pu, Adam le Eve in chapa ni seh seh nin chanu la nei pon. Ajite ni chu hoilanga agapui ham ti chu. Bible in mi masa Adam le Eve ati ahile, achate ni ji ding chu hoilanga agapui ham ti chu. Ken, boi, kahe, kei mopui golvah na kajao he. Nahet nom ahile, nadam sungin vang he hih natin, nathi nung teng le, ache masa ho toh nakimuto teng le, ana dong in kati. Thi jou nunga het ti chu. Ipu ipa ten jong ahet lou. Adam le Eve le chapa teni seh seh kiminpha a, ji anei ahile chun aji ding jong chu Pathen in agon ahi, numei thusim akijih lou thu ahi ti thu chu la Bible a. Ima jouse ihet lou piu chu. Het jong ngai lou pi chu. Ajeh chu hetna kachom lou chu. Min Solomon in chihna jong hi phatchomna umpoi, cholsah ahi ti chu. Ingol lou jong hi phat apa chu ta, Covid jong hi na. Henglep lang ho neh thei sa va pha hi. Covid in tiu chu neh thei tha ho mo ta la, khat mun chu hi chu la, ti ti ta hi. Ya, amu jong tom lou, ami va le le a. Lam pa la ka chi le, Covid, Covid ati, sin na ho te khat chu ke sa ta. Neh thei tha kha ni lo pa ka si. Hallelujah. Sap te te kimu le sap pao kithon ni keu te. Kol te kimu le kol, kol pao te pao te kithon. Hai si aman bai pe. Hena pa zona pe. Neia pa zona pe. Mi ka, car ka tola ka loi hon. Lal nang vang na vang pha me, foreign a chi lou hi la car ram to vang mi kidang ne ti. American dollar, dollar jao lou hi la car sanpi na to. Ipi American dollar ngai am. Ima jouse ni pai ni ai le dollar lo hung in tin lo ha. I dei jouse hung in lo. Anei ho nei sana, anei pai ho nei ai le na. Lo mo. Hoi, chu la. Ka loi nu jong solar, solar nei pa na mi ho jen pastor mu ti khu la. Kiha bola pastor nu kai nei sa ho. Solar nei le pastor kai da be. Tua jong van gam ka lut dia, ka lut lou dia, na lut nom na lut na, na lut da la hai tang. Ai va Jesu nei tang. Tan dela mi khat in kei Pathen thusei hi ahet kei la visionary khat, Oja, van gam na lut dam ti ka he, Jesu lut le lut nange kati. ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯆꯪꯗꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯔꯒꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ Hallelujah. Lo, avan gam i lut di, i lut lou di kisa lou pia. Avan gam ni pa te kihou thei lou le gam ngoi se di kilut dam. Na. Tang le tang hoi mi le pa jong kihou pia le min apha moi, pha moi ti chu. Ani sa jing chu. Ei se se MLA pa hi he na mani he lou le pi pa chu ma. Kihe tu ngai chu. Ya chu Pathen in tuna. Kichatna nei poi ti chu hallelujah. Ahi chu ajung det ta. Tui hoi ta supply um ta. Hiche thingphung dinga chu olmo le di um ta lou chu la. Hallelujah. Bu en un jongle, ata on le le na chu bu en un ding le khun. Ahivang ipi asei em tile, ipa uva khu, thingphung ho kho lon le le ding le, apa u kin ka ja chu. Kho lou, kho lou, kho lou, kho lou ta. La sa u chu thingphung ho, kho lou, kho lou, kho lou, kho lou, kho lou, kho lou. Kiling jong le lhu lou, lhu lou, lhu lou, lhu lou. Ipi ham tile, ajung a te Jesu, hallelujah. Tua jong Satan leng le kho lou. Sola la dinga lhepna hung lou, hung a kho lou. Sum a lhepna, nopsahna lhepna, hausatna lhepna, minthanna lhepna. Lhepna jat jat a kal lhingset hung jong. Kho lou. Amen. Pathen thangvah uve. Ipi a kasei ham? Ahi chu solar supply chu ipi ham? Hinna thingphung, hinna tuina, Lal Jesu Christa ahi. Hallelujah. Boi lou pi. Pakai chu eiho lama apan le, iham igin diu. Jon pon lam chu donsang u hite. Chu don hon vang sa thei ta. Thai ni ni hon sa thei ta. Pakai chu kalun le kakhoi. Hoi a kitu ta do. Che gar ka yon ha. Lamka lou, i thi lou jong lungdong. Nem jo jo. Pathen la kamlang sang. I Satan lunggim lou bu chu kamlang a vahchoi la kisa kamlang a taona hoitah kimu hoi. Satan lunggim nai sai lou chu. Ajeh chu Pakai a na jung kho lou le, ama lunggim lou. Suhling hoi hilou vang. Kichatna neilou chu koi ham? Tui panga kiphut thingphung chu chu, hallelujah. Alina, ana jong phat jouse adum jing jing e. Eiho pao a chu adum ati chu la na, English a chu, its leaves are always green. Ana jong phat jousen a eng eng jing e, ahi chu. Ibola thingna hi eng ham atile, anoi langa tui supply chu. Hallelujah. Amen. Christian atahtah ho hi vannoi leiset iti thil apha suhna, ase suh, ipi suh jongle, hiche ho a chu a color kikhel lou chu. Eng eng jing. Eng eng jing. Eiho loi chu cha khat athi jongle, som khat kipe talou. Imonu nao anei a thisa pe nai le, ibang a kitao a, iti tabang a vangsetna jong kituh. Nana a color kikhel jing. Hello ha. Sum le pai ho lai tah i sum u. Jouse Sija hospital a in si, in suhchai a le, chepa chu. Ju don ta chu. Soba khat kape lou. Kape lou. Oi, ta soba khat kape lou. Ka thi ta. Ana kikhel lou. Ha? Thingphung khat chu, ana hi eng eng hi chu na. Kikhel a. Monday le na kang. Tuesday le na du. Wednesday le na eng. Thursday teng le na blue. Saturday le na yellow. Kuma. Ha? Kane pa pa na tu san gei a thingna a eng hi kikhel lou ahi. Hallelujah. Hallelujah. Kasei nom pen tah chu Christa a jungkho tahtah ho chu vannoi lei thilsoh in ahinkho akhel poi. A eng eng jing e. Kikhel lou a evergreen ati chu. Eng eng jing. Example a mi, hiche chu kisei le mi kitekah le gamlhan ding. 1987 a eimu church member ho chun tuni chan geiya Solal hi akikhel amu lou piu chu. Hallelujah. Pathen na katoh, kouna kachan a chu organization khat amin kisei dan tin, keiho koma tongin, IM in 100 a 400 napeh ding ahin, keihon 3000 kapeh ding thaseh a ti. Solal kikhel lou. Sum in a color akhel lou. Eiho khat kile, vo henu Pakai vangin, kakipeh thingphah nin kalampi ding hoitah sem e, 400 a dinga kilupna 3000 lang kachai, kalup tai ti. Tulai mi tamtah in sum in, nopsahna in, leiset thil in, a color akhel hi dih kasah lou ahi. Amen. I Bible in asei chu, Christa jong kho, thingphung lui pet a thingphung kiphut chu, ana vang hi eng eng jeng ati chu, aman kikhel ti neilou. Kei topic chu, I'm here to change the world. I will not let the world change me. Keiho pao a. Naseipi ve ta nupi ho. Keiho pao ve hon naseipi ta ve ta na. Leiset a ka um sung sia hi, leiset vang kakhel ding ahi. Pathen jal a. Ahinla Pathen cha kahina le Pathen mi kahina vang, leiset thil le, leiset mihemte le, leiset thilsoh, Solal color akhel lou ding ahi. Amen. Tuna isei jong phaja talou doh ham ta khat na dia na. Ijui vai le tujan a isei jong chu lhingset ta chu la na.